Martangiang ma hita. Tuhan Debata Amanami di surgo, marhitehite Jesus Kristus tongtong hami mandok mauliate tu adopanMu na badia i ale Tuhan. Ala dipangkilalahon hami do asi dohot holong ni rohaM. Di na mandongani hami boi sahat marhahipason di ombas on ale Tuhan. Di na marsiala hami ale Tuhan, na nialapMu sada ama sian tongatonga ni keluarga marga Silalahi amangborunami ale Tuhan. Mangido hami tu adopanMu dohot gomos, asa tongtong ma togu tu tangan siamunMu ale Tuhan. Asa tongtong marjambar ibana di harajaonMu banua ginjang. Suang songon i hami keluarga na tinanggalhon na tarlumobi ma keluarga besar di ombas on ale Tuhan. Tu Ho do tongtong pasahatonnami aha na sinangkapan ni rohanasida ale Tuhan. Di angka ianakhonna na tinanggalhonna ale Tuhan. Di naung marhasohotan ale Tuhan, Ho ma tongtong na marsahaphon pasupasuMi ale Tuhan. Asa gabe keluarga na gabe nasida maranak dohot marboru. Suang songon i ma di anakhonna pe ale Tuhan, molo so na dapot rongkap dope, Ho ma tongtong na patulushon jala na patuduhon, asa anggiat dapot sirongkap ni tondina tu angka ari na ro. Tongtong hami mangido tu adopanMu na badia i ale Tuhan, di saluhutna keluarga na marhahamaranggi nasida, asa Ho ma tongtong na manjongjongi, asa dos rohanasida di na patupatupahon, di na mangulahon siulaon, tarlumobi ma na pasaehon ariari ni amangborunami on ale Tuhan. Mangido hami dohot gomos tu adopanMu, Ho do na pasahathon i sude, rajai ateate dohot pingkirannasida asa unang gabe adong angka na hurang lobi ale Tuhan. Alai marpungsohon rohaMi ale Tuhan, Ho do na tongtong na mangalehon dame, apuli tongtong rohanasida, asa tongtong marlas ni rohanasida di hapudianan ni amangborunami on. Antong tangihononMu tangiang pangidoannami on, di angka hami saluhutna hulahula ni nasida ale Tuhan, mulai sian bona ni ari sahat tu hulahula naposo ale Tuhan, suang songon i raja ni dongan sahutanasida. Di na sada pambahenan ma hami ale Tuhan, na rap mangido ma hami tongtong tu adopanMu, asa na sahaphononMu do pasupasu na denggan i tu keluarga ni amangborunami on saluhutna. Antong pos rohanami ale Tuhan, di naung nangkin hami Tuhan, nunga simpul marsipanganon ale Tuhan, nunga ditutup pangula ni rohanami simpul mangan ale Tuhan. Tongtong hami mangido tu adopanMu, asa lehon ma tetap angka rejeki na dumenggan di keluarga ni amangborunami on saluhutna, asa tongtong mardame sonang. Antong mangido ma hami, jalo ma tangiangnami on, holan mangasahon goar ni AnakMu Kristus Jesus Tuhannami. Ala ni i, rap mandok ma hita tangiang na ajarhon ni Tuhanta Tuhan Jesus ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon salelenglelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong na sian Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hita, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Dipasahat hami tu amangboru. Ia ompunami na hinan margoar ma on David Situngkir. Mangalap boru ni raja i na margoar Maria boru Manik sian Huta Usang, daerah Dairi. Anakna dua. Sada ma on margoar Saritua Situngkir, mangalap boru ni raja i boru Manik. Paduahon Justin Situngkir, mangalap boru ni raja i boru Matondang. Jadi panggoaran ni ompu, panggoaran ni natuatua i sian Justin Situngkir, panggoaranna Ompu Ebenezer. Sia ma pinomparna, onom ma baoa, tolu ma boru. Anak siangkangan na margoar ma on Antonio Situngkir, panggoaranna Pak Sari. Kebetulan borunami on mangaranto dope on tu luar na dao, tu luar negeri, ninna songon i bahasana. Mangalap boru ni raja i ma abang on, boru Simanjuntak. Paduahon i ma au, Robert Situngkir, panggoaranku Ama Samuel, tinggalnami di Cibinong, Bogor. Mangalap boru ni raja i, boru Pakpahan sian Ajibata. Ia patoluhon, i ma angginami, Wellington Situngkir, on ma na disi hamu. Mangalap boru ni raja i, boru Sihombing, boru Butarbutar. Tinggal di Medan. Paopathon, Jurius Situngkir. Mangalap boru ni raja i, boru Kalian, boru Tarihoran. Di anak sipalima i na margoar ni siamunhon Jannes Situngkir, mangalap boru ni raja i, boru Butarbutar sian Lumban Julu. Boru siangkangan nama on, i ma na margoar Deliana Situngkir, na marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami, Boang Manalu sian Sidingkalang. Na paduahon, boru si nomor dua, na margoar Hot Maria Adelina Situngkir, na marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami, Hutahaean. Tetap Marbun. Na patoluhon, i ma boru, i ma na margoar Santabi nangkin, na parduahon i, i ma na margoar Ompu Regina. Na margoar Rosebelina. Na patoluhon, i ma na margoar Bertaria Hotma Adelina. Na marhamulian ma on tu amangboru nami, tu anak ni amangboru nami, Hutahaean. Jadi anak sipaopathon on ma na tapadopadop di tonga ni bagas on. Riwayat singkatna, tubu ma on tanggal 9 bulan 8 taon 1949. Monding ma on tanggal 4 bulan 7 taon 2023 di Rumah Sakit Haji Adam Malik. Dua ma anak sian nasida. Anak siangkangan on ma na margoar Joshua, na mangalap boru ni raja i, boru Simatupang sian Jakarta. Sipaduahon, i ma siampudan, i ma na margoar si Arman. Songon i ma amanta raja dohot inanta soripada dohot sude hulahula nami dohot hita na marhahamaranggi dohot dongan sahuta, ala naung manggora do pamoru ni parumaen nami on. Jadi i do asa hubaen hami ulaon on, ulaon sari matua. Di amanta raja soripada dohot hamu tangiangmuna, anggi boru nami on, boru Tarihoran, dohot hamu saluhutna di bagasan hahipason di paborhathon anggi nami on tu ingananna parsitongkinan i, i ma na naeng taboan, taberangkathon ma on marsogot pagi jam 2 manogot tu Sidingkalang, tepatna ma on tu hatutubu, huta ni hatutubu ni natuatua i, i ma di Bukit. Songon i ma jujur ngolu ni anggi nami on, Bapak si Joshua, na boi patolhas hami di tingki on. Molo tung adong utang piutang, rade do hami manjalo dohot manggarar utang piutang ni anggi nami on. Mangihut muse latar belakang ni parkarejoanna. Mangula do on di Poltekpar mulai taon 2001 sahat di ujung ngoluna. Jadi songon i ma kira-kira jujur ngolu ni anggi nami on. Mauliate ma. Jadi ma. Iya. Amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo. Mauliate ma amang raja nami, inang soripada, di sude burju ni lagomuna i, naung mangurupi hami, na mangalehon angka pangurupion marhite angka sigua ni tanganmuna. Hami sian bona hasuhuton dohonon nami ma antong, bagot ma antong na marhata. Tonga ni bagasta, tonga ni keluarganta dison, di parborhat ni amangboru on, diboan hami do boras pir. Songon nidok ni natuatua, pir ma ina pongki, baru halo pansalongan. Pir ma saluhutna tondimuna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Emma tutu. I ma sahat nami ro tu tonga ni jabunta on. Olo, tulang. Jadi naeng dokkon hata do nian hami, angka sian paribanna manang na sian boru nami, manang na sian bere, nanggo pala sahalak dua halak sian ina. Mangiringiring langkanta sian na salpu sahat tu tingki on. Boi inang dipaadopadop hamu amang naung parjolo borhat dapothon Tuhanna. Itu juga ya, Dek. Aku mau nangis aku mendengar suara mama. Mama pernah sakit ya, Dek. Inang da, ala disahit do umbahen na ndang ro nang tulang nami ke Jakarta, dipasahat ma tu angka tulang nami Simatupang na adong di Medan on. Las ma rohamu da inang, ganjang ma umurmu inang, margogo ma ho, asa boi muse berengonmu pahompu dohot parorot-orotonmu da inang. Anggo na mabaen memang hansit situtu, au nga parjolo. Au ro do na jolo, holan batukmi pe amang hubege hami, las do rohangku ningku. Alai ndang rencananta inang, rencana ni Tuhan do. On ma paling na dumenggan di roha ni Tuhan. Jadi pagogo ma inang martangiang. Asa boi muse parorot-orotonmu angka pomparanmu da inang. Itu juga boi ya, Dek. Baiklah inang punya mertua ya nang. Yang bagus katakan sama orang yang ada seleknya, rondokkan di dalam hati, ada kantongannya ya nang ya. Jangan ceritakan kalau tidak baik, biarpun sama mama kita di sana ya nang. Yang bagus itu ceritakan biar panjang umur mama kita di sana. Itu juga kalau laki-laki ya. Baik-baik sama mama. Ya. Juga adikmu. Baik-baik sama mama punya orang tua. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean di Tigaras. Leleng ma antong hita unduk mangolu, anggiat sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Namboru, pasahat ma tangiangmu di parborhat ni amangboru on tu Tuhan. Ndang rencananta. Rencana ni Tuhan nunga dipadopadop ho amangboru on sian donganmu magodang on. I ma ari partingkian di Debata, di na marsaor ho amangboru on andorang di ngoluna. Alani namboru, pasahat ma tangiangmu di hela nami. Memang molo huingot, molo ndang sala, bulan opat ma ra hamu na marpesta. Bulan tolu. Las roha nami mamereng ho inang. Hubereng hami nunga sar barita pur alualu, nga adong di ho barita gabe inang. Anggiat ma antong tu angka ari na naeng ro, di las ni roha nami, dipasupasu Tuhan ma rumah tanggamuna na imbaru. Ima tutu, tulang. Dilehon di hamuna di tubu ni anak, di tubu ni boru, tangiangta ma i tu Debata. Asa martanda songon dolok, marurat songon jabijabi di pudian ni amangboru on. Torop maribur angka pomparanna dohot hamu angka tubumuna sogot. Di ho hela dohot di borungku, gogo do dohonon nami da inang. Memang adong hata ni natuatua na mandokkon, laos di Irian Barat pe ho, tong boru Simatupang tu Gatorop, molo pajumpang hita manang di sada tangiang hita inang, tong do ho boru. Alani pos roha nami di ho boru dohot ho hela. Torop so piga do hami songon marga nami angka simatuam di Medan on. Unang di tingki adong ulaon sisongon on manang ulaon angka na asing, Tandaonmu hami angka tulangmu, tandaonmu hami amongmu, ro ho inang tu bagas nami be. Torop do hita dison, i ma na gabe hami amangmu, jonok partubu, jonok parhundul, na gabe hami marsogot di angka na gabe pangalualuan. Adat Siabatahun i. Diboan hami do adong dison tolu ulos. Tolu ulos amangboru. Jadi hurasa amangboru ma na mangaturhon ate. Baen hamu ma na hombar tusi. Iya. Ulos na rambu, ulos na ganjang. Ganjang ma tong barita gabe tu joloan ni on, begeonmuna sian hami angka pomparanmuna. Asa dapot na uli na denggan hami tu angka tingki na naeng ro. Songon i ma parentokonnami di hamu raja ni tulangnami. Tulang na burju, didok natuatua, ndang sundat bulung nang pe so gabe parida. Ndang sundat uhum nang pe so ada na boi tarpatupa hami. Tung holan jari sampulu, jari-jari sampulu be tulang na marsomba hami tu jolo ni raja i, uli las ma roha ni raja i. Molo tung ro baenon hami angka pargellenmuna manomba-nomba hamuna di hamu tulangnami, ompungnami na burju. Sidok boti ma hami rajanami. Horas. Songon i ma tulang na boi tarpatupa hami. Horas. Horas. Alani i, sipasahatonnami tu ho inang, margogo ma inang. Songon hata ni tete, pasahat ma sudena na hinaholonganmi tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Jadi pos do rohanami inang, molo tongtong di bagasan tangiang eda, margogo ma ho inang, margogo ma ho laho padimudimut angka dakdanak na pinasahat ni Tuhanta. Songon on pe hami, torop so piga do hita nian na sapunguan. Alai ala godang na berhalangan, marbabaenon ma inang, so tung manarita roham da inang, didok do hami marhabot ni roha. Songon i ma jo hata sian hami, botima. Mauliate ma tadok tu Tuhan. Nang pe di bagasan habot ni roha hita, tongtong hita mandok mauliate tu Tuhanta. Alai Ibana do na mambahen hita hagogoon. Jala memang saotik, ala hita na mardongan tubu do. Sada ulaon do hita di tonga-tonga ni na masa. Mauliate ma dohononku, memang molo natuatua on na leleng tinggal di huta on. Molo ahu ro tu huta on taon 96 ma. Jala natuatua on pe na dison. Jala tarbarita do goarna. Untuk sinalai saleleng. Alai memang mungkin di bulan 2 ma ro ate, di na bulan 2. Tu punguan ni ompunta Silahisabungan sektor 60 na adong di huta on. Songon i ma pardalan ni parngoluan i, aroa, mauliate ma tong denggan sude mardalan. Jadi sidohononnami di keluarga, tarlumobi di anakkonnami, mengerti bahasa Batak kan? Nah, kalau tidak mengerti, berbahasa Indonesia saya, karena ini harus saya sampaikan. Iya, begitu juga dengan parumaen kami. Yang jelasnya, Kalian berdua adalah tetap pomparan Silahisabungan Situngkir Raja, biarpun kalian pakai marga Silalahi, samanya itu. Ya, supaya kalian tahu ke depan. Dan kita harus bersyukur kepada mama ini. Ya, mama ini boru ni raja ma. Sonari memang adong siangkangan baoa. Jangku memang na tong Balikpapan. Alai angka boru i sehat do. Mauliate ma di punguan Silahisabungan sektor 60 na gabe mangalehon waktu, tingki dohot pikiran di parmonding ni angginami on. Mauliate ma muse tu halak inang. Na tangkas tabege, emang jago do ho inang. Diboan ho do solu ni Silalahi on masuk tu punguan. Jadi Joshua, dua halak inang, di Cengkareng kalian pun tinggal ataupun kamu tinggal di Jakarta, cari di mana itu Silalahi. Silahisabungan. Memang di Jakarta ada blok, bukan blok, sudah ada sedikit-sedikit membuathon Silahisabungan secara keseluruhan, Situngkir Raja, ada Sibagasan, ada Sipakpahan, ada Sipakkan. Tapi secara keseluruhan, secara general adalah Silahisabungan. Nah, jadi mungkin kamu sudah tahu Silahisabungan itu dari mana ke mana. Mauliate ma tu halak inang, tu halak amanguda, amangtua, namboru, di haroromuna. Songon i ma hata. Oh, i do. Oke. Pastor ma jona, pastor. Betul, Pak Wina. Kalau borhat nami maratuki. Iya. Baen hamu jambar panamboli. Jambar panamboli di hita na marhahamaranggi. Na be? Iya. Di boru nami, boru jambar. Songon i ma. Andorang so sahat dope tu rumah sakit. I ma na patuduhon sisada perasaan do hita di siala parlaho ni natuatua on. Jadi dison hami naeng mambaen acara, las ma roha ni halak ito, songon i nang keluarga te. Songon i ma jo hata pembuka sian hami. Jadi pasahat hami ma sian. Tutu hami mauliate ala na boi do dilehon tu hita hasehaton, tingki sadari on boi hita mangadopadopi bangke ni iboto nami dison. Hami sian STM Cinta Kasih ro do hami marhabot ni roha ala parmonding ni apala sada anggota STM Cinta Kasih, nga moru be sada ama sian tongatonga STM Cinta Kasih. Jadi hami sian STM mandok tu, tarlumobi ma tu eda nami na burju on. Pos ma rohamu eda, pasahat ma tangiangmu tu Tuhan, asa dilehon Tuhan tu ho hagogoon. Kami juga sudah mengikuti kehadiran Ito di sini, ya kan, bagaimana mengurus klien kami, ya kan. Ya, sehat-sehatlah Ito, ya. Begitu juga buat adik kami Joni sama adikku sama. Sehat-sehatlah nanti pergi ke Jakarta, ya kan. Sehat-sehat juga nanti. seperti harapan Bapak ini, Bapak mau kuliah. Ya kan? Kalau Bapak ini nanti jam 2 berangkat ke Dairia. Mungkin kamu salah satu mungkin ada yang ikut, yang enggak ya. Sehat-sehatlah pergi dan sehat-sehat nanti pulang. Begitu juga keluarga besar Silalahi. Dari Bapak almarhum pun sudah saling mengenal ya kita, ya kan? Tetaplah hubungan kita seperti yang kemarin, ya kan? Sehat-sehat dong. Tinading ni lae bapakmuna on. Aha pe sogot haduan na masa di keluarga on, hamu na dua do na patuduhon. Songon hata ni na tua-tua, molo na tua-tua on monding, sian dia do berengon, sian pudi, berarti kalian yang menunjukkan bahwa bapak ini siapa. Hami dongan sahuta, tarlumobi tu ho Julius, si Julius ate? Joshua, i do sidohonon na bapak si Julius. Hudokkon nangkin tu jolma na torop i, kukasih tahu sama orang, sudah 30 tahun aku di kampung ini tinggal bersama bapak ini, baru ini aku duduk di sini. Itu semua karena berkat mama ini. Waktu mama ini datang ke STM, kutanya ketua, "Ini siapa?" "Anggota baru." "Anggota baru dari mana?" "Oh, mauliate ma Tuhan." Nunga mulak be Silalahi ro mandapothon STM Cinta Kasih, sude holan ala ni omak on. Jadi maksudku disi, sudah ngerti kalian? Mama ini jangan hanya persinggahan sementara bapak, tapi marilah kalian buat mama ini sebagai mama, walaupun hanya mama pengganti. I do sian au, Tuhan. Ro sian dongan sahuta ni lae on, STM Cinta Kasih. Tangkas songon pamotoanmuna di haroro nami torop so piga. Memang i ma hita na adong dope di huta on. Jadi, ba, na sapangkilalaan do hita di parlaho ni lae on. Songon dia pojok ni rohamuna, songon i do nang hami. I ma lapatanna na mardongan sahuta. Ala sisada anak, sisada boru. Jadi, di parlaho ni na tutu on, ndang holan hamu na magoan dohot dongan sahuta, moru ma bilangan ni sada anggota STM. Alai sidohonon nami tu keluarga, tongtong ma tapasahat tu Amanta Debata pardenggan basa i, tarlumobi ma di anakkon nami ate. Baik-baiklah bertuhan, berorang tua, itu sejalan. Iya, salah dapat satu. Molo manusia mula berarti na laho martongkor do hita. Na laho marbeda do hita non Nainggolan. Molo manusia mula. Maksud tu. Tak pola si manusia mula. Baen ma musikna. Manat mardongan tubu, elek marboru, denggan mardongan sahuta. Baen musikna dari anda tubu. Joshua, inang poso, inilah kami semua. Inang poso mungkin belum mengenal kami semua satu persatu. Udah, udah. Terima kasih. Biar lebih jelas lagi, Inang, ya. Inilah kami. Secara sedikit memang mungkin Inang masih mengetahui bagaimana. Gabe? Ia. I do tanda na adong berena. I do lapatanna. Ia. Jadi molo jambarmuna, ala hamu do nangkiningan mambagi jambar. Unang be sai ingot angka na lungun i, itongku. Sai ma sian bagasan pingkiranmu. Asa anggiat tu angka ari na mangihut, tongtong boan ianakkonmu na dua on dohot parumaenmu, gomos so tongtong martangiang tu Amanta Debata, asa anggiat disahaphon pasupasuna i tu angka ari naeng ro, ito, gabe dapotan parsaulian ho jala marpahompu annon sian anaknami, berenami si Josua nang sian borunami, boru si Amanta Debata saluhutna na mansahaphon i tu hamu ganup marsadasada keluarga besar marga Silalahi. Dohononnami ma songon hata ni na matua na mandokkon, asa horbo sitongko tanduk ma parsampang na ualu, parbutuha mangalilit, parmata mangalualu, di balian ma antong i manggagat, di bara ma i marngalungalu. Hata pasu, hata gabe, hata horas, ompunmuna ma i sian tonga ni alaman, ampeanmuna ma, ampe ma hu parsambubuan, jala ampuanmuna ma di tonga ni jabu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras, sahat ma tu leleng mangolu, jala horas ma. Marga mauliate di sude denggan basa ni Tuhanta, di sude ulaonta di bagasan na sadari on. Simpul ma tutu di bagasan las ni roha, tung pe hita marhadok ni roha. Mauliate ma di ibotonami, hulahulanami, di sude pambahenanmuna na pinasahatmu tu hami, hata-hata pasupasu tarlumobi tu angginami, anggingku na i Arnold di bagasan tingki on. I ma tutu, tarjalo hami ma i sude hata-hata na uli, hata na denggan na pinasahatmu tu hami. Ampu ma di ampuannami, jujung ma di simanjujungnami. Hata na uli, hata na denggan na pinasahatmu tu hami, boanonnami ma i. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di parpunguanta di tongkin on. Mandok hata mauliate do hami tu hamu hulahulanami, tulangnami, dison nantulang partarubo. Mungkin nunga mulak nantulang parjolo ma parmisi. Alani pardalanan do unang sah ni 10 jari nami, pa-11 ahu simanjujung. Hata na uli, hata na denggan dipasahatmuna, boi hami ma. Ari Tuhan. Si Joshua mana si Joshua? Sama si Arnold. Arnold. Bapa kami di sorga, di tengah suasana duka, kami datang kembali kepada Tuhan. Kami mengucap syukur buat apa yang boleh Tuhan lakukan bagi kami dalam hidup kami, ya Tuhan. Hari ini kami kembali dapat melihat bagaimana Tuhan telah memanggil kembali orang tua kami untuk boleh kembali ke rumah Tuhan. Kami percaya orang tua kami saat ini telah bersama-sama dengan Engkau, Tuhan, di sorga. Biarlah Tuhan, setiap keluarga, anak-anak yang ditinggalkan, Engkau yang berikan penghiburan, ya Tuhan. Hiburkan mereka dengan Roh-Mu, sehingga mereka kuat di dalam Tuhan. Biarlah kami tetap setia kepada Tuhan sampai akhir hidup kami. Kami serahkan semua acara demi acara yang akan kami lakukan hari ini, bahkan hingga acara keberangkatan jenazah menuju tempat pemakaman untuk nanti malam. Kami berdoa, Tuhan berkati dan Tuhan yang menopang semuanya. Terima kasih, Tuhan. Sebentar kami akan mendengar firman-Mu untuk kembali meneguhkan setiap hati kami. Berfirmanlah, Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Haleluya. Amin. Saya sebagai hamba Tuhan, keluarga, mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya, ya, bagi keluarga yang ditinggalkan oleh Bapak ini. Doa kami supaya keluarga boleh tabah, kuat untuk menghadapi duka cita ini. Firman Tuhan yang akan saya sampaikan sore hari ini sebagai pedoman kita untuk memberangkatkan Pak Silalahi ke tempat peristirahatannya, walaupun nanti jam 2 yang akan kita berangkatkan. Pengkhotbah pasal 7 ayat 1. Nama yang harum lebih baik daripada minyak yang mahal, dan hari kematian lebih baik daripada hari kelahiran. Nama yang harum lebih baik daripada minyak yang mahal, dan hari kematian itu lebih baik daripada hari kelahiran. Silalahi ini. Kiranya Tuhan yang menolong, menopang, menguatkan, melindungi, menjagai, memelihara, menghibur, sehingga mereka boleh, Tuhan, menghadapi dukacita ini dengan kekuatan daripada Tuhan, kemampuan daripada Tuhan, kuasa daripada Tuhan. Engkau tolong mereka, Bapa yang baik dalam surga. Ibu Silalahi boru Tarihoran, saudara Yosua dengan keluarga Arnold, bahkan keluarga yang ada pada saat ini. Jamah hidup mereka, Tuhan. Ubah hidup mereka, Tuhan. Kuatkan mereka, Tuhan, supaya mereka boleh mempersiapkan diri. Kelak seperti Bapak ini, kami akan menjadi umat Tuhan yang memiliki hidup yang lebih baik daripada hari kematian kami. Berkati firman-Mu yang sudah disampaikan oleh hamba-Mu. Dan Tuhan, tolong Roh Kudus mengurapi, menguatkan kami, memampukan kami untuk kami hidup dalam kebenaran firman-Mu. Terima kasih, Bapa surga. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami mengucap syukur. Haleluya. Amin. Kami persilakan keluarga untuk melihat sebentar sebelum ditutup peti jenazahnya ini dan kita berangkatkan dia. Kalau sudah berdoa, sudah tutup. Belakang langit biru ada mahkotaku. Belakang langit biru sana ku rindu kulihat wajah-Nya. Yesus pelepasku, belakang langit biru sana. Belakang langit biru ada mahkotaku. Belakang langit biru sana ku rindu kulihat wajah-Nya. Yesus pelepasku, belakang langit biru sana. Belakang langit biru ada mahkotaku. Belakang langit biru sana ku rindu kulihat wajah-Nya. Yesus pelepasku, belakang Baen pirusan ku rindu kulihat wajah Yesus pelepasku. Langit biru sana ku rindu kulihat wajahnya. Ya, sudah kasih ruang untuk menutup peti jenazahnya. Ulos aha disapu? Biasana dilehon tu boruna do.